Umba wezindlu eNtshona Kapa yingxaki ebanzi. Ukungena ngetshova kwendawo eziquka indawo ezifana noLanga, Danun, Khayelitsha, Kraaifontein nasemfuleni nezinye ezininzi kwakungalindelekanga. Ukukhutshwa kukabulelani Koloni kwindlu yakhe kweyekhala nyakenye kwavusa umnyele mbombozo nezeli. Isixeko saxakwa kakhulu ngokukhupha le ndoda ihambaze etyotyombeni layo. Noxa kunjalo, ungeno ngetshova kuqhubile ngexesha lokumanqi kwentshukumo ngenxa yecorona. Kwavela neendawo ezithiwe ngamagama ayamene nalo bhubhane ezinjenge-COVID eKhayelitsha nesanitizer kwaLanga. Abo bathatha umhlaba kwaLanga bathi babenyanzelekile bayishiye imiqesho emva kokuphulukana nemisebenzi. Kuthiwe siyiwinile nge-4 kaDisemba. Then kwathiwa umasipala ke ngoku sizawuhlala ngokusemthethweni apha sanikwa ileta leyo. Kwathiwa xa kufika usithi esichithela zesiveze loo leta. Then umasipala uzawusizisela i-service delivery. Uzawubona ixesha eninzi kuhlela abantu abatsha abaphangeli bhuti wam abathini bahleli nje. Kukho tata ubabona behleli apha bedlala amakhasi abananto yokwenza. Urhulumente uthi uphulukana nemali engapha kwezigidi ezingama-90 kwezokhuselo ukugada into abayibiza ngokuba sisigqubu sonqevu abazama ukusebenzisa intlungu yabantu ukufezekisa imfuno zabo. The most recent example is the Forest Village one, which was around about 3 weeks ago, where the attempted invasion actually caused damage to 104 units. Esebe lezindlu loluntu esixekweni lithi lidinga iibhiliyoni ezi-4 ukulungisa imingeni ejamelene nezindlu zogobityholo. Esebe libongoza abahlali batsalela umnxeba bezomthetho xa bebona abo baceba okanye bathatha umhlaba ngetshova. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC, ndiseKapa.